Ureuëng-ureuëng, tapi akai lagée akai meuruwa. Nyan mangat jeuet keu meuruwa, Teungku. Walaupun kulét rhueng teupluek lé ureuëng, dilanya teuk. Tapi lheueh maté ka seuleusai. Geupeugah lé Saidina Umar, tanyoe hana pat tabalek daripada ciptaan Allah. Seupaleng-paleng gét makhluk nyang neupeuna lé Allah adalah manusia. Karena Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Nyan ka na beurita lam Quran. Geupeugah lé Allah Taala bak malaikat, "Nyoe lôn keuneuk peugét manusia," geupeugah lé Allah. "Kiban meunurot gata, malaikat?" Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, kiban ciri-ciri manusia nyan? Manusia nyang lôn neuk peugét, na makhluk nyang lôn neuk peugét, lôn boh nan makhluk nyan manusia. Gata juga lôn peugét, lôn boh nan gata malaikat," neupeugah lé Allah. Tapi, beda manusia ngon ureuëng droeneuh, awaknyan hana lôn keubah inoe, lôn peugét sagai dalam syeuruga, tapi awaknyan udeb ideh lam donya. Nyang keujeuet bék salah muphom tanyoe, bék tapeusalah Nabi Adam. Tok salah Nabi Adam, gara-gara geujak pajoh boh khuldi, keumeuleumpah jra teuh keunoe deuk-deuk droe teuh. Teukeudi Nabi Adam hana geupajoh boh khuldi baroe jih, kan hana meulanya teuh lagée nyoe. Hai bang, meunyoe hana geupajoh boh khuldi lé Nabi Adam, neupike droeneuh na jadeh trok u donya, meuma neutan. Kiban na geutanyoe. Allah Taala neupeuna Nabi Adam dalam syeuruga. Tapi Allah sigohlom geupeuna Nabi Adam, ka lheueh neupeugah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn keuneuk peuduek manusia dalam donya sebagai peunjaga atoran lôn, geupeugah lé Allah. Lôn boh nan awaknyan khalifah. Peue makna khalifah? Ureuëng nyang jaga atoran lôn, geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet Nabi neukheun, "Soe ilée khalifah?" Na ureuëng tanyong bak Nabi Muhammad jameun, "Ya Rasulullah, nyang geukheun khalifah nyan kiban? Peue khalifah nyan Nabi Adam tok? Ataupun bak masa-masa toe-toe ngon Nabi Adam? Ataupun nyang maksud kamoe, ya Rasulullah, khalifah nyan soe ilée?" Ha, neujaweueb lé Nabi. Meunyoe salah tapeugah, Teungku, nyoe dawa lom treuk. Sabab na ureuëng peugah khalifah, na ureuëng peugah khilafah. Nyang beutôi peue, peue nyang puwoe-puwoe. Baréh bacut-bacut taho, hôi ija-ija. Nyang beutôi bacaan dalam Al-Qur'an khalifah. Soe khalifah nyan? Neujaweueb lé Nabi, "Meunyoe neutanyong bak lôn soe nyang nyoe khalifah, maka lôn jaweueb deungon sah, 'Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah, wa khalifatu Rasulillah, wa khalifatu Kitabullah.'" Soe khalifah? Khalifah adalah manusia nyang geupeulahé keunoe u donya lé Allah, aneuëk cucoe Nabi Adam. Pajan khalifah, manusia jeuet keu khalifah? Seulama geutanyoe mantong tapeuudeb amar ma'ruf nahi mungkar, sama deungon geutanyoe khalifah Allah. Sama deungon geutanyoe khalifah Rasulullah, sama deungon geutanyoe khalifah untuk kitab Allah. Beurarti, subtansi jih, makna, fungsi Allah Taala geupeulahé tanyoe u donya adalah untuk menjalankan amar ma'ruf nahi mungkar. Inilah yang Allah Taala sampaikan dalam Al-Qur'an. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad baroe jih. Peue teuma neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, nyoe lôn peugah bak gata dalam Al-Qur'an meunan wahyu, 'Kuntum khairun ummah.'" Muhammad, gata beusama sahabat-sahabat gata, gata, hai Muhammad, deungon umat gata, lôn akui, wahai Muhammad, kuntum khairun ummah. Kalian, artinya, gata, hai Muhammad, bersama umat gata sebaik-baik golongan daripada golongan manusia nyang ka lheueh lôn peuhadir u dunia. Nyang paleng gét, wahai Muhammad, adalah manusia nyang na bak masa gata. Ka. Ukhrijat linnas, pakon lagée nyan taboh makna? Karena Allah Ta'ala neupeugah, di antara sekian banyak ciptaan Allah, dari Nabi Adam, Nabi Nuh, óh lheueh nyan Nabi Saleh, Nabi Ibrahim, Nabi Idris, Nabi Syu'aib, nabi-nabi laén dum, mandum na umat. Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, ubena manusia nyang ka lheueh lôn peugét, nyang paleng gét di antara manusia nyang lôn peugét adalah daripada golongan umat gata." Hireuen Rasulullah. Nyoe keuh di ateueh peungakuan Allah Ta'ala lagée nyoe, Nabi Musa geulakée droe beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim geulakée bak Allah beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Nabi Isa geulakée bak Allah beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Hana galak geuh ureuëng nyan jeuet keu nabi. Hana galak geuh ureuëng nyan jeuet keu rasul. Pakon? Karena ureuëng nyan ureuëng. Keumpat jawaban, Nabi Musa hawa geujeuet keu umat Nabi Muhammad. Pakon? Nabi Musa hana hawa geujeuet keu meuruwa nyan. Karena geuteupeue droe geuh ureuëng. Tanyoe nyang siteungoh meuruwa hawa teubeujeuet keu ceureupai. Hawa teuteujeuet keu musang tanyoe. Nabi Isa geulakée bak Allah beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Karena Allah sabe-sabe geupeugah, dari Nabi Adam kan ka geupeugah lé Allah, "Adam, gata adalah manusia pertama nyang lôn peuna. Hawa adalah ngon gata nyang na dalam donya. Lôn peugét gata bandua," neupeugah lé Allah, "lôn ciptakan gata bandua inoe dalam syeuruga, tapi gata lôn keubah idéh dalam donya. Meunyoe peureulée gata riwang keulayi keunoe dalam syeuruga, na tugaih gata dalam donya." "Peue tugaih lôn, ya Allah?" "Gata jalani peurintah lôn, tinggalkan larangan lôn, peugah bak aneuëk-aneuëk cucoe gata, hai Adam, seulama awaknyan ipeujalan peurintah lôn, seulama awaknyan ipatéh lagée lôn peugah, ideungoe lagée lôn tham, awaknyan mandum singoh akan lôn puwoe keunoe dalam syeuruga." Nabi Adam ka geuteumé peugah teuntang syeuruga. Pakon? Nabi Adam sigohlom geutreun dalam donya, ka lheueh geunikmati beumacam nikmat nyang na dalam syeuruga. Ribuan jenis nikmat dalam syeuruga, Adam dan Hawa telah merasakannya. Nyang keujeuet watée Nabi Adam ka trok geuhnyan keunoe dalam donya, teuingat geuh lom Nabi Adam dalam syeuruga. Di antara nikmat nyang na dalam syeuruga, boh khuldi. Ho nyan, keunoe neueu lé, bék teungiek-ngiek. Ha, ka tuha-tuha geutanyoe keuh. Ha, di antara nikmat dalam syeuruga, boh khuldi. Meunyoe ureuëng hana gét geumuphom geukheun, kiban cara boh khuldi jeuet keu nikmat, nyan kan boh simalakama. Gara-gara Nabi Adam geupajoh boh khuldi nyan jameun sehingga jadeh rhot lam donya. Nyoe meunoe hi teuh. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng duek bak binéh pasi. Geutanyoe nyan buet uroe malam jak u laôt. Meunyo na roh eungkot na peue tapajoh, meunyo hana, ka keuh tasaba-saba. Meunan lah kira-kira. Meunan cit lé ureuëng laén. Ureuëng meukat idéh keudée, geumeukat meunyo na ureuëng meubloe. Nyang meubloe keudéh keudée soe? Awak inoe pasi. Geutanyoe tajak u keudée meunyo na roh eungkot, di awak idéh keudée, meunyo biet hana roh eungkot, jih-jih payah jak u laôt. Kaya preman-preman droe, payah itôb idée. Meunyo hana roh eungkot geutanyoe, soe meubloe? Pai neuk cok péng ibayeue sewa keudée. Nyang keujeuet tanyoe udeb lam donya nyoe saling membutuhkan. Ka, di antara nikmat nyang na dalam syeuruga, boh khuldi. Pakon tapeugah boh khuldi nikmat? Dalam syeuruga hana nyang kon nikmat, Teungku. Mandum nikmat. Nyan. Nyoe kan? Nyoe neusimak beugét, nyoe brat peureulée beu. Nyoe meunyo salah neudeungoe, masalah eunteuk. Meunyoe teukeudi hana muphom, eunteuk neupeutrang keulayi bak gurée-gurée watée beuet. Takot, óh watée teungoh tapeugah nyoe han gét neumuphom, kôb salah muphom eunteuk. Nyak, hai, hai. Hai aneuk, nyang duek-duek ateueh kurusi nyoe, hai. Hai. Nyang pakai jilbab mirah. Nyang pakai bajée ijo. Keunoe ka ngieng hai dara cuma. Bék kamayang inan, duek beuteutab. Ha, bék gadoh meudawa, bék ceng-cong. Ha, ka. Allah Taala nyan Nabi Adam hana salah beuh. Nyoe nyang bék pakat peusalah Nabi Adam. Lôn hana kupeugah Nabi Adam salah. Dah hana salah keu Nabi Adam. Nabi Adam neujalani keuteuntuan Allah. Bak khuldi nyang na dalam syeuruga na sibak bak kayée, bak kayée dalam syeuruga dudoe jeuet keu nan nibak kayée nyan bak khuldi. Nyang peugah bak kayée nyan khuldi, Iblih nyang jak peugah bak Nabi Adam. Allah Taala hana geupeugah nyan bak khuldi. Lam Quran nyang na neupeugah, "Wala taqrabu hazihi syajarah." Hai Adam, hai Hawa, lôn peugah bak gata, nyoe ubena nikmat nyang na dalam syeuruga, nyang na bak teumpat nyang luwah nyoe, bebas gata tameudeb, pat nyang tajak ho tajak silahkan, hana larangan. Dalam syeuruga nyoe, semuanya dibebaskan. Keucuali, hai Adam, hai Hawa, taingat lé gata beugét, nyang laén cok aju mandum, nyang bék tacok lé gata, hai Adam, hai Hawa, wala taqraba hazihi syajarah. Jangan droeneuh bandua, Adam ngon Hawa, bék neujak-jak bak-bak kayée nyoe. Wala taqraba hazihi syajarah. Artinya, la ta'kula hazihi syajarah. Pakon han jeuet toe bak-bak kayée? Kareuna bak-bak kayée nyan na boh. Makna han geubi putoe ngon bak kayée, han geubi cok boh kayée nyang na icong bak nyan. Putra nan bak kayée nyan, hana soe teupeue nan ni. Man dudoe ipeugah tadeungoe tanyoe boh khuldi jagoe, nyan kheueh imeuseuleuah Iblih, ijak tamong dalam syeuruga lheueh geupeuteubiet lé Allah. Dikongsi Iblih dalam seujarah, dalam kitab tafsir neupeugah, Iblih ka geupeuteubiet lam syeuruga, kiban cara iriwang lom dalam syeuruga, ijak peungeut Nabi Adam. Peue Nabi Adam nyoe ureuëng ipeungeut lé Iblih? Kon, Teungku. Meunyoe Nabi Adam hase ipeungeut lé Iblih, kon Nabi nyan. Nabi hana hase ipeungeut lé Iblih. Beurangkali Nabi, beurangkali Rasul, hana cara Iblih untuk ipeungeut. Peue sabab? Kareuna mandum para nabi dan rasul maksum dalam jaminan Allah. Peue makna maksum? Teujaga daripada ubena buet salah han teujadi bak para nabi-nabi. Nyan ka geujamin lé Allah. Nyan peue ka karu lom goe. Tapeugah haba. Kai droe kumeunyoe peugah that-that na ék kupiôh mantong. Nyoe jra cukup jra ku ka. Man sayang ku keu ureuëng droe hana kupiôh keu. Neupike hana meulanya ku karab phak ku nyoe nan teupeue. Nyang bak kupeutheun-peutheun sakét na. Lôn ilah daya bék tingat ku keu sakét. Meunyoe tingat ku keu sakét ka lôn piôh. Ha ék lôn duek, teuma alhamdulillah. Meunyoe seulama hana tingat-tingat lôn keu sakét nyan, hana peue-peue. Ék lah taduek tapeugah haba, sabab nyang sakét tuboh, lidah hana sakét. Seulama ék tapeugah, tapeugah aju. Meunan geupeugah lé ureuëng awai-awai. Tanyoe bék tamita alasan ngon Allah Taala. Ka. Jadi, bak khuldi nyan, Iblih peugah nan nyan bak khuldi. Kiban cara Iblih itamong keulayi dalam syeuruga? Geupeugah di dalam kitab tafsir dan pat laén lom na neupeugah dalam kitab Tahrir. Bak kitab Tahrir, meunyoe, alhamdulillah, meunyoe na teungku-teungku ataupun gurée-gurée kamoe nyang geutanyoe na kitab tafsir rumoh ataupun na tabaca kitab tafsir lam dayah, jeuet takalon keulayi treuk. Meunyoe salah bak lôn peugah, nyoe meulikot nyoe treuk neupeubeutôi keulayi. Bék lé ureuëng nyang hana geubeuet kitab nyan geujak amai ata salah lôn peugah. Sabab ilôn pih gohlom habéh tinggai ku mandum. Leubeh-leubeh teungoh sakét teuh. Ha. Intang tah geupeugah lam kitab Tahrir, meunyoe hana salah ulôn tuan, neupeugah masalah nyoe, Iblih iriwang keulayi dalam syeuruga geuceukot inan bacut lé Syekh Zakaria Ansari, beudasarkan ayat nyang na dalam Al-Quran, hadih nyang na bak hadih Nabi, nyang ka lheueh neuistimbat lé para alim ulama, ka lheueh geupareksa di ateueh jelas keujelasan ringkasan risalah ataupun khulasah ceurita Iblih iriwang keulayi dalam syeuruga bak masalah darah hé ureuëng inong. Na peurtanyaan dalam kitab Tahrir, dari pat phon iteubiet darah hé ureuëng inong? Pakon bak ureuëng inong na darah tieb buleuen meunyoe gobnyan sehat ataupun gobnyan normal, bak ureuëng agam hana. Geupeugahlah dalam kitab Tahrir dasar cerita nyang taneuk peugah nyoe. Iblih. Siti Hawa watée dalam syeuruga, gobnyan hana darah mén ngon teungku. Sabab dalam syeuruga nyan hana darah mén, hana najih lam syeuruga. Dumpeue nyang na lam syeuruga nyan tabereh-bereh. Óh watée Iblih iriwang keudeh dalam syeuruga geupeugah bak kisah nyoe, Iblih ilakée bantu bak uleue. Nyoe tapeugah cerita jameun beu nyang na lam kitab. Ha, nyoe kon cerita peulandok. Ha, cerita peulandok jak peungeut rimueng, peungeut buya kon. Ikheun lé Iblih bak uleue, "Hai uleue, lôn uroe nyoe peureulée kulakée bantu bak kah." Uleue watée nyan mantong beubaih. Hai, ho neuh. Uleue watée nyan mantong beubaih teubiet tamong dalam syeuruga. Teubiet lé lam, itamong lé lam syeuruga, iwoe lé, wék-wék keudroe. Eunteuk ijak lé lom udeh u luwa. Kan ka tatanyong lom, boh ka biya nyan ka neupeugah uleue teubiet tamong lam syeuruga. Syeuruga nyan pai lé. Kok bisa uleue teubiet tamong dalam syeuruga? Syeuruga nyan pai lé. Adakala nuraka nyan pat. Sehingga jeuet teubiet tamong. Kiban teubiet tamong, na keujadian, uleue geupeugah iteubiet dalam syeuruga, ijak wék-wék keudroe. Iwék-wék u luwa syeuruga. Ho ijak, ijak keunoe donya gata. Óh lheueh nyan, iwoe lé lom keudeh bak thot. Dan na makhluk iteubiet lam nuraka. Iteubiet lam nuraka, iteubiet ijak keunoe donya. Óh lheueh nyan, iriwang lom bak thot. Kan hireuen di tanyoe, boh ka syeuruga ngon nuraka nyan pat. Pakon meunan tapeugah, hai ticém ababil pat iteubiet. Watée ticém ababil jameun iteubiet ijak peuanco teuntra Abrahah. Teuntra nyang reuncana jih jameun ineuk phok Ka'bah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, na saboh golongan manusia jahat, nan awaknyan Abrahah, dijak deungon gajah, reuncana ineuk phok Ka'bah. Hana jadeh diphok, kareuna teusét lidah, geupeumaté lé Allah, kareuna brok that niet, geupeumaté lé Allah, geutot dalam donya ngon apui nuraka. Rupa jih meunyoe brat-brat that paléh teuh, tutong. Nya. Beutôi-beutôi budok akai awak Abrahah nyan. Gohlom na lam seujarah, bungéh-bungéh Fir'aun hana jak phok Ka'bah. Fir'aun ipeugah droe Tuhan, igampông sagai. Jih hana jak jak-jak u Meukah, hana urusan jih. Ka'bah nyan hom keunan hana urusan jih. Paléh Namrud hana iphok Ka'bah. Paléh Abrahah imé gajah ineuk phok Ka'bah. Geujaweueb lé Allah, geukirém ticém nuraka, geuyue tot inoe lam donya hana geupreh uroe kiamat. Rupanya kan, óh watée Allah Taala ka neucok keusimpulan, trok lagée geukeuheundak lé Allah, hana soe keuneuk larang. Ticém ababil iteubiet dalam neuraka Sijil, icok aneuëk batée halôh-halôh, ubé-bé aneuëk kacang kuneng, meunurot droe, ticém ababil nyan kon kleueng, kon ngang, ticém céb jih nyan, ticém ubeuet. Lagée beuntuk seumacam tulo ataupun seujenis tulo lah, adakala miriek, takheun meuseue, rayeuk that, ubé ticém ujeuen-ujeuen, ataupun ubé ticém walét tanyoe kheun. Sabab jih nyan kon ticém rayeuk, tairan ababil. Kan neujaweueb lé Allah Taala kisah ababil nyoe, kisah Abrahah, kisah pasukan gajah, kisah ticém ababil, neupeugah dalam Al-Qur'an lé Allah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababil. Pakon geukirém ticém ababil lé Allah? Kareuna ka lheueh na ureuëng peuingat, teutab ilawan. Na ureuëng peuingat awak Abrahah, "Hai, bék kameurusan ngon Ka'bah, meunyo laén kaphok beuhabéh, kacok beuhabéh, nyang bék kareuloh Ka'bah. Abéh kheueh! Ka'bah nyan kon ata lôn, Ka'bah nyan kon ata kamoe. Ka'bah nyan adalah makhluk nyang geukeubah lé Allah Taala dalam dunia. Allah geuhoreumat Ka'bah nyoe." Nyang keujeuet jameun keu jameun Ka'bah hana soe reuloh. Abu Lahab hana gak phok Ka'bah. Abu Jahai hana iphok Ka'bah. Namrud hana ipanco Ka'bah. Mandum jaga Ka'bah nyan. Tok awak Abrahah ijak ngon pasukan gajah. Artinya inak peugah droe tiga lah awak nyan. Gajah imé, kon ngon guda ijak. Imé gajah ubé-bé raya, lagée gajah tanyoe ngieng, reuncana ineuk jak phok Ka'bah. Tadlilil. Karena mereka terlalu jahat, terlalu zalim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na kakalon nikah, wahai manusia, geutanyong lé Allah. Alam tara kaifa fa'ala. Na kangieng balasan kujok keu awak pasukan gajah. Bék kalawan lôn, geupeugah lé Allah. Takot kupeusaban keu lagée awak nyan. Alam tara kaifa fa'ala. Adakah kalian pernah melihat ataupun mendengar, adakala mengakui, adakala memaklumi apa yang telah Aku balaskan terhadap pasukan gajah, neupeugah lé Allah. Peue teuma teuma keujadian geujok keu pasukan gajah, pakon pasukan gajah nyan geupanco lé Allah? Karena mereka berbuat kehancuran di ateueh permukaan dunia. Nyang paleng beungéh Allah, karena awaknyan ijak khusus ineuk jak phok Ka'bah. Na ureuëng jak peuingat, hai peudeh. Soe tukang peuingat? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib geujak, gobnyan kon jak peuingat nyan seubeutôi jih. Awak Abrahah ban trok u Meukah ipeubuet buet salah. Pasukan gajah nyan peurampok. Idrop unta ureuëng Meukah, isie ipajoh laju inan, itot ipajoh ju galak-galak jih. Putra nyang irumpok idrop mandum. Nyang jeuet keu masalah, ijak cok kheubiri Abdul Muttalib. Ureuëng laén ka abéh iplueng, kareuna awaknyan ka imeurampok, soe nyang meukaleueng ipoh bandum, ureuëng geuplueng geupeuseulamat droe geuh, haru-hara di Meukah watée nyan. Ureuëng ipoh hareuta icok nyan awak Abrahah, gohlom geubalah lé Allah, kareuna gohlom urosan that. Geuteupeue lé Abdul Muttalib nyang bahwa awak Abrahah ka icok kheubiri geuh nyan, icok kaméng geuh nyan. Beungéh geuh. Awaknyan ka ipeugét peungumuman, "Kamoe meujak keunoe kon hana urosan lôn ngon awak kah. Leubeh gét awak kah kapeuseulamat droe keudroe keuh, kamoe meujak keunoe urosan kamoe, kamoe neuk jak phok Ka'bah." Kareuna nyan ipeugah lé awak Abrahah, ureuëng geuplueng, pakon geukira maom. Gohlom na ureuëng paléh trok dalam donya nyoe, lahé lam donya jak phok Ka'bah gohlom, keucuali awaknyan. Meunyoe Ka'bah jeuet phok, beurati jih nyoe beutôi-beutôi jahat. Ureuëng geulawan, ureuëng geutrét, geulawan pih han ék gajah hibah. Kai di ka geudeungoe-deungoe lé ureuëng na awak neuk jak phok Ka'bah, dari jameun-jameun memang hana nyang beurhasil. Teumasok pasukan gajah, hana beurhasil cit. Geudeungoe lé Abdul Muttalib, awaknyan ka imeurampok, geupareksa lé Abdul Muttalib, kaméng ngon kheubiri gobnyan ka gadôh. Geubeudôh Abdul Muttalib geujak meurampok ngon Raja Abrahah, kon ngon teuntra geumeurampok, ngon raja. Geutanyong lé Abdul Muttalib, ai tanyong lé Raja Abrahah, "Ho kajak kah? Keuneuk peugah urosan ngon kamoe?" Hai ureuëng tuha leubeh gét na woe. Hana seulamat neuh, bék na meurusan ngon kamoe, lôn hana urusan ngon awak droeneuh. Nyoe kamoe meurusan meunak phok Ka'bah. Geujaweueb lé Abdul Muttalib, "Ilôn pih hana urusan ngon kah phok nyan. Ka phok bah abéh geuh." Mampu buet keutika kajak keunoe. Kheubiri lôn, kaméng lôn peulheueh. Ka'bah ka phok jeuet. Ka'bah nyan ka ata lôn ata Allah. Kheubiri ata lôn, keuhèk kupeulihara geupeugah. Meunyoe hana kapeulheueh kutak keuh. Beuhe Abdul Muttalib bu. Gajah imé watée geuneuk peuyö lé Allah ngon ureuëng tuha yoi. Ijaweueb lé Raja Abrahah, "Daripada panyang urusan kapeulheueh keudeh." Padahai Abdul Muttalib sidroe geujak. Geujak peugah lé Abdul Muttalib, "Lôn kon kujak lawan kah, kujak cok kaméng pulang, kôb hék kupeulihara. Kujak cok kheubiri lôn, nyang teuh kheubiri kah, nyan, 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 nyan ata lôn. Meunyoe teukeudi hana kapeulheueh, bék ilée reuncana kaneuk jak keudeh kajak phok Ka'bah, ét nan bék kalewat, meusaboh hana seulamat keuh." Iya, inggu. Nang ka jeuet até teungiek-ngiek ka hana meudeuntée kah? Até geupeubangai lé Allah Taala bangai ureuëng. Na meudeh ka nicok beuralée gajah di Hapit, hana moho rhot gak Beudong Taleb. Han teuingat i. Rupanya mempertahan hak yang benar. Di saat geutanyoe beutôi tatagakkan kebenaran nyang beutôi, nyan awak nyang reuncana peubuet salah, hai jeuet lawan nyang beutôi nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun di antara laén, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil." Hana peue meuhabéh ngu. Ha, ka keuh peuleueh. Geubeudôh Beudong Taleb geuwoe. Itanyong lé ureuëng laén, "Ho neujak droeneuh keunan? Kuak cok kaméng?" "Mah hana ya na, peue ya ku ilong kaméng droe ku. Awak kah bangai ka kajak kacok kawan nyan, hék ka peulara kajok kawan nyan. Mah hana lakée kaméng kamoe sa." Ata lôn pirak meuhai bi, meunyo peureulée ka lakée keudroe kah. Hana soe teujak-jak. Geubeudôh Beudong Taleb geucok keubiri, geucok kaméng geupuwoe. Geupeuingat lé Beudong Taleb, óh watée geuneuk woe, "Sigohlom kapeubuet, nyoe kupeuingat lé. Gohlom na peureunah dalam seujarah seulamat ureuëng meuurusan ngon Ka'bah. Lôn nyoe kon kuyak tham kah, tapi kupeugah, meunyoe peureulée awak kah udeb aman lam donya nyoe, bék kameuurusan ngon Ka'bah, takot han seulamat keuh. Tapi nyan hana urusan ngon lôn. Bék kapeubungéh droe keuh keu lôn. Lôn kupeugah sayang ku keu awak kah. Meunyoe na sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh, ka sayang keu droe keuh, kawoe mantong. Bék kameuurusan ngon Ka'bah. Lôn hana urusan ngon awak kah, lôn meuurusan kaméng sagai." Kheun awak nyoe ka deungoe that haba ureuëng tuha bangai nyan. Bunoe yoi. Kaméng yue peuleueh. Até ka geupeugah lagée meunan lé Abdul Muthalib ka hai patéh. Geubeudôh Abdul Muthalib geuwoe. Meulikot geuwoe Abdul Muthalib, "Wa arsala alaihim tairan ababil." Kareuna awaknyan ka lheueh geupeuingat, han jitem ubah droe, na trok ureuëng jak tham, "Bék kapeubuet! Meunyoe nyan bék kapeubuet, maté keuh," geukheun lé Abdul Muthalib. Hai patéh. Meuseubab ngon icok kaméng Abdul Muthalib, geukeuheundak lé Allah geuyue peuingat. Nyoe keuh nyoe na dalam Al-Qur'an, meunyoe ka trok ureuëng peuingat talawan, nyan preh musibah. Bék lawan-lawan ureuëng peuingat nyan. Ka trok ureuëng peugah bak geutanyoe nyang beutôi, nyang beutôi nyan teutap beutôi. Kareuna nyan ata geuyue peugah lé Allah. Ka. Meulikot geuwoe Abdul Muthalib hana treb lheueh nyan itam langét. Hana meuné trok ticém iteubiet itam leubeh bak ticém ujeuen-ujeuen po lam musém ujeuen. Lagée iteubiet tulo lam peureudée padé, hana deuh donya ku. Itam langét seupôt ngon seupôt warna langét, hana deuh cahya mata uroe, tutôp ngon ipo ticém nyan ban krab, nyan ban le iteubiet ticém. "Wa arsala alaihim tairan ababil." Allah mengirimkan sekelompok burung. Burung itu dinamakan dengan burung ababil. Peue tugaih ticém nyan? Dari pat ijak? Dari neuraka Sijil iteubiet di ateueh peurintah Allah. Peue atra ipeugét lé ticém nyan? "Fa arsala alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratim min sijil." Tugaih ticém iteubiet lam neuraka peurintah Allah ateueh arahan Malik Zabaniyah, ibeudôh ticém itreun lam neuraka, icok aneuëk batée nyang na lam neuraka, lhée aneuëk sapo. Sineuk bak gaki rot uneuen, sineuk bak gaki rot wie, sineuk bak babah hai. Iteubiet dari neuraka tairan ababil. Dilempar mereka itu pasukan gajah oleh burung ababil dengan batu daripada yang ada dalam neraka Sijil. Pakiban hi teuma lheueh keunong batée nyan, "Faja'alahum ka'asfim ma'kul," lagée ôn kayée ipajoh lé ulat. Ruhueng. Ipeuleueh aneuëk batée nyan lé ticém, nyang hana keunong aneuëk batée Raja Abrahah. Geupeugah lé Allah Taala bak ticém nyan, "Nyang laén kapeuhabéh mandum, kakeubah raja mantong saboh." Ka kheueh ateueh gajah nyang iduek raja, hana rhot aneuëk batée. Man seulamat i Raja Abrahah, hana seulamat i cit. Ajih nyang paleng brat rasakan siksa. Meunyoe teuntra laén rhot aneuëk batée, angoh jeuet keu abée. Raja Abrahah hana rhot aneuëk batée, tapi ijih gara-gara keunong seurpihan. Watée rhot batée nyan ateueh tanoh, ipeupo abée, abée nyan meusambong deungon batée nyang na dalam neuraka. Leumbam asoe teupluek kulét silapéh-lapéh, teupluek asoe silapéh-lapéh, jiklik Raja Abrahah karena sakét luar biasa. Lagée eungkot tacroh ngon minyeuk, nyan keuh meunan Teungku angoh bacut-bacut. Lagée tanyoe tacok eungkot tapanggang ateueh apui, silapéh leumbam. Sampai dudoe Raja Abrahah juga maté gara-gara keunong abée-abée nyang jipeupeue lé batée nyang keunong rhot dari nuraka. Nyan Teungku awak lawan Allah. Ka. Woe bak bunoe. Pat ilée syeuruga ngon neuraka? Peutanyaan nyan bunoe nyan kah? Syeuruga ngon neuraka nyan pat ilée? Meunyoe ticém nyan jeuet iteubiet tamong, syeuruga pat, neuraka pat? Geupeugah dalam kitab Uqudul Lujain ataupun dalam kitab Yawaqit Jawahir. Soe-soe nyang na beuet kitab Yawaqit Jawahir, nyan na neureumpok seujarah nyoe nyang tapeugah nyoe. Geupeugah, mon Zamzam nyan meunyoe tagrob lam mon Zamzam, talangue hana tapiôh-piôh, trok lam syeuruga. Meunyoe na beuhe, jak grob. Hana patéh keutan na, lôn na urusan. Ilôn ata kubaca lam kitab kupeugah. Hana patéh, hana peue-peue. Meunyoe ka beungéh neuh that keu kitab Yawaqit, neusapat neuteuk ju keudeh. Ka. Man nuraka nyan pat? Mon beuruhui geuh. Kana tadeungoe-deungoe mon Barahut ideh nyang geugantung Harut dan Marut jameun. Harut dan Marut, gobnyan dari golongan malaikat, geulakée jeuet keu khalifah dalam donya. Geupeugah lé Allah, "Meunyoe ka kaduek lam donya, kah payah kupeugét lagée asoe donya." Kiban asoe donya? Asoe donya kubi akai, kubi nafsu. Ka keujeuet. Nyang jeuet nyan dudoe han ék geuteugah droe lé malaikat nyan. Gobnyan malaikat teutap pada malaikat. Siteungoh malaikat, siteungoh manusia ureuëng nyan. Watée ka trok u donya, gobnyan geuputuskan huköm keu manusia. Gobnyan geubi akai, geubi nafsu. Rupanya akai ngon nafsu nyan meunyoe hana beutôi reuloh teuh Teungku. Meunyoe hana soe peubeutôi, phak teuh. Mupat syeuruga ngon neuraka. Iteubiet uleue dari syeuruga, nyoe mupat ka mupat keuh. Ha, geupeugah lam kitab Yawaqit, ie nyang na dalam mon Zamzam, nyan ie nyan dari syeuruga ilée. Meunyoe hana patéh, lôn ka kupeuizin neujak keudeh u Arab, neugrob lam mon nak seutôt ho ilée ie nyan. Meunyoe hana patéh, bék nak kubeungéh droeneuh keu lôn. Lôn hana kubeungéh droeneuh. Neubuka kitab Yawaqit. Meunyoe beungéh neuh that, neuseutôt ureuëng karang kitab Yawaqit nyoe. Bék geupeugah ata hana-hana. Meunyoe hana patéh ata nyan ka, nyan siteungoh Wahabi droeneuh. Kan hana logika, angku logika. Syeuruga ngon neuraka nyan logika. Allah menyimpan semuanya ada di sini. Bak droe geutanyoe. Brok akai nuraka, nyan até beungéh geutanyoe, nyan ibeudôh uap nuraka sajan teuh. Geujak tueng seumayang lé Nabi geupeugah, "Fa idza taghadhaba fatawadda'a," meunyoe ka beungéh jak tueng seumayang, nyan asab nuraka ka ibeudôh lam badan. Amarah syaitan. Lé Iblih ikheun bak uleue, "Hai, ka bantu lôn dak." "Kiban cara kubantu kah?" "Han kujeuet lôn bantu kah, abéh teuk. Kah nyan awak geukutok. Nyoe gara-gara kubantu kah keunong lôn-lôn treuk." "Han keunong kah. Na cara bak lôn. Lôn peureulée kutamong lam syeuruga siat. Meunyoe kutamong keudroe ku han lewat. Geupreh lé malaikat dum. Ha, geuikat ku treuk." "Man kiban cara?" "Ka bantu lôn siat." "Kiban cara kubantu kah?" "Kah hah babah kah, lôn kutamong dalam pruet kah. Jadi kah até kawoe lam syeuruga treuk, ilôn na i dalam." Nyoe nyang bék neujak pike kan, peue malaikat han deuh geu-eu Iblih na lam pruet uleue. Até tajak bak kantô imigrasi, bak immigration na, bak bandara, meunyoe teukeudi na tapakek peulinti bak luweue dalam, luweue-luweue dalam payah suet meunyoe mantong peulinti. Imusu lampu budok nyan. Tit, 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 imusu. Icupuan na busoe bak geutanyoe. Lheueh tasuet luweue, mantong imusu. Ilôn kungieng uroe nyan, na masyik sidroe. Até bak umrah mah hana kupeugah pane ureuëng. Keujadian bak umrah. Hai ureuëng tuha, pane na meucéh-meucéh that udeb geuh. I gobnyan, watée woe dari Meukah, geupakek, meu'ah, Meunyoe bahasa jih putra na peue kheun bajée keutang, BH. Bajée nyan keuh. Ka tuha geuh. Geupakée bajée keutang, ngon geuikat bajée keutang, kon lé ngon taloe droe, hana ngon geupeukab, ngon pelinti geupeukab. Bék neujak hieng, masyik droe ngon pelinti teuh geupeukab bajée keutang. Bék neujak khém keu masyik gob. Jadi, watée tamong bak pintoe nyan, gobnyan han lewat-lewat. Teutap han ibi tamong. Ipareksa lé awaknyan. Boh peue ipareksa ureuëng tuha, bék lé tapeugah geuneuk mé aneuk granat meugeuturi tan. Iyue ploh jilbab. Ka geuploh. Tinggai bajée geuh. Hai bajée-bajée biasa nyan. Silop iyue suet, ipike lé awaknyan na beusoe bak silop. Lheueh geusuet silop, mantong imeusu lam peubuduek nyan. Hana geuteupeue meusuet piléh. Dudoe iploh ijakrong geuyok-yok. Mantong imeusu lam peubuduek nyan. Hana iteuoh lé peulaku lé awaknyan, dan gobnyan pih hana geuteuoh peugah. Pat imeusu pih tan geuteupat. Dudoe ikheun lé awaknyan. Bak soe ikheun, ikheun bak ketua rombongan. Peugah bak kamoe. Neuci peugah haba siat ngon ureuëng tuha nyoe, putra masalah gobnyan. Nyoe kamoe hana meuteupat lé pareksa. Putra gobnyan imeusu sabe-sabe sajan geuh. Peue na geukubom, na geukabom rincong lam babah geuh. Geupeugah lé macik nyan, "Hana, hai sapeue na bak lôn mata silek dai lôn sapeue that." Dudoe na ureuëng sabe-sabe tuha geuh. Idroeneuh bunoe sang meunyoe beusoe kan, bajée keutang ngon pelinti neubeukab. Tahe geuh, man imeusu pelinti saboh. Neuciploh ilée. Peue kuploh? Neuploh pelinti. Makiban taploh lam kawan ramé daripada hanjeuet tawoe mandum. Geubeudôh macik nyan. Hai awaknyan ka ikhém, iteupeue ka iteupeue, tapi nyan peuraturan. Peuraturan gob hana pat ubah. Nyoe, lheueh ipinah pelinti mangka teuploh bajée keutang, geumat meunan. Geumat lé ngon geutamong mandua, mandua lewat, hana imeusu lé i lam peubuduek nyan. Rab han jeuet woe kamoe gara-gara pelinti peukab bajée keutang. Deuh bak lampu, nyang taneuk peugah, man malaikat nyang jaga pintoe syeuruga, hana geuteupeue Iblih na i dalam. Nyan bék bak lôn neutanyong, hai kujaweueb lôn nyan. Sabab berbicara kehendak Allah apapun boleh terjadi. Watée geuneuk peusilap lé Allah Taala, watée geuneuk peutinggai, memang lewat. Singkat cerita, uleue jadeh itamong. Imeul ileue itamong lagée biasa. Iblih na lam pruet uleue. Dudoe iteubiet uleue dalam syeuruga, ijak meurumpok ngon Nabi Adam. Nyan kheueh Iblih nyang jak peugah bak Nabi Adam. Ijak peugah, "Nyoe lôn kujak keunoe kujak naseuhat awak kah. An, inni unasihaka." Lôn jak bi naseuhat keu gata, hai Adam, kapatéh lôn, kapajoh boh kayée nyan. Kiban kupajoh Allah Taala geutham, lôn bak jalông jameun ka iteumeungon Iblih. Hai Adam, lôn nyoe kupeugah bak kah kon keu lôn, sayang ku keu kah. Ka iputa filem salah lé Iblih, sayang ku keu kah. Kapajoh boh khuldi, kapajoh boh nyoe, puboh lé nyan, Allah Taala geutham bak lôn. Nyoe kayée nyoe nan jih haza syajaratul khuldi. Ini namanya pohon khuldi, artinya pohon abadi. Siapa yang memakan buah ini, maka dia akan kekal selama-lamanya dalam syurga. Ikheun lé Iblih, ikah hana rencana teubiet lagée lôn. Ha, ék tapike lam donya jih deuk teuh. Padahai Iblih hana iteumajoh. Mai peugah-peugah keudroe jih. I Nabi Adam ka geumeungieng-ngieng, kheun Siti Hawa, "Bék neupajoh." Tapi na tadeungoe, Siti Hawa yue pajoh. Nabi Adam geupajoh ata yue Siti Hawa. Hana, Teungku. Nan tukon Nabi Adam geupajoh boh khuldi ngon Siti Hawa, Iblih dimeusumpah. "Wallah, demi Allah, lôn kujak keunoe Adam sayang ku keu kah, kapajoh boh khuldi nyan." Allah Taala geutham, "Wallah, demi Allah, lôn hana kupeungeut kah." Allah Taala geutham, "Hai Adam, demi Allah, ceulaka lôn meunyoe kupeungeut kah." Geucok boh khuldi lé Nabi Adam geupajoh, kon gara-gara geupatéh Iblih, gara-gara geudeungoe nama Allah. Nang keujeuet watée ureuëng han putôh sidang bak mahkamah geupeusumpah. Meunyoe ureuëng ijép meusumpah, ka lheueh keu jih. Nyang keujeuet ureuëng meusumpah palsu, azeueb Allah donya akhirat. Ka lheueh tamong nyan, ka keuh geusidang lé Allah. Kiban cara ka tamong kah dalam syeuruga, hai Nabi Adam ban deuh geupajoh, ban deuh geupajoh boh khuldi dudoe kana kotoran geuh. Ka iteubiet ék, nyoe nyang bék na tanyong soe rhah ék lam syeuruga. Hôi lé ié nyan ék kupike lom. Nyan beuneupoh ku hana kuteungoh jaweueb. Nyoe ilong kupeugah nyang na meutuléh, mantong nyang hana meutuléh kuteungoh peugah. Man ék Nabi Adam tinggai lam syeuruga, soe rhah dudoe ék nyan hôi mé. Kiban cara geurhah, teugeurhah hôi lé. Nyan hai kupike lom ku, bék na tanyong nyan bak lôn. Hana kutuoh, nyang hana kutuoh hana cit. Geutanyong, dudoe di Siti Hawa, ka iteubiet darah. Tiba-tiba Siti Hawa kana darah mén geuh. Ka ilée darah bak pha, ka krab krieb lam syeuruga. Meunan keuh asal muasal masalah. Akhirnya Nabi Adam geupeutreun keunoe dalam donya lé Allah, sabab ngon gara-gara boh khuldi nyan. Uleue geupinah gaki. Dasar uleue na gaki geupeugah. Dia punya rijlan, punya dua kaki. Akhirnya Allah geukutok Iblih, bersekutu dengan Iblih meutamah geukutok, uleue juga geukutok lé Allah. Geucabot nikmat nyang na bak uleue, geupinah gaki, jih payah jak ngon pruet. Lheueh dijak ngon pruet, Allah Taala geukutok lom uleue. Uleue han jeuet jak deungon keupala meuninggi. Nyang ka jeuet tangieng uleue teuh ié kan? Nya ié ngon pruet. Ibeudôh beu, nya teuh ibeudôh ulée teutap meutikui. Han jeuet meucangak, pakon? Jih nyan ka dikhianat peurintah Allah, ijak bantu uleue. Uleue jih han jitu'oh meungieng meunoe. Pakon? Kareuna meutikui ulée jih. Pakon? Geupeutikui ulée, jih nyan ureuëng makhluk nyang salah. Ka, Iblih geukutok, uleue geupinah gaki, Siti Hawa na darah, Nabi Adam treun keunoe u donya. Ngon na Nabi Adam u donya, kon gara-gara salah Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Di situlah memulainya Adam treun u donya geupeusabab lé Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Soe khalifah nyang tanyoe peugah? Nabi geujaweueb, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah." Seulama geutanyoe mantong tatem peugah ata beutôi, mantong tatem tham ata salah, seulama nyan geutanyoe adalah khalifah Allah. Amar nyan beu peurintah. Keupeue na peurintah? Na syeuruga. Pakon na larangan? Na neuraka. Dasar haba tanyoe bunoe, na ureuëng jak teumanyong bak Saidina Umar, soe mangat jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée. Geujaweueb lé Saidina Umar, "Meunyoe meunurot lôn, leubeh mangat jeuet keu ureuëng." Pakon? Kareuna mandum leubeh-leubeh tanyoe umat Nabi Muhammad nyang ka tadeungoe-deungoe lé geutanyoe, para nabi-nabi hawa geujeuet keu umat Nabi Muhammad, kareuna umat terbaik. Pajan göt geutanyoe? Geukheun dalam Al-Qur'an, baik geutanyoe seulama ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi Muhammad bangga geuh deungon geutanyoe umat, seulama geutanyoe mantong tatem tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban cara tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar? Ngon cara tajak beuet, nyan cara paleng sopan, cara paleng teuhoreumat. Teungku geuseumeubeuet, nyan ka geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Bék neujak peusalah teungku, watée hana geujak tham ureuëng jak binéh pasi, inong agam. Tugaih teungku kon jak tham ureuëng jak binéh pasi. Tugaih teungku peugah huköm. Peue huköm ureuëng meubalot-balot inong agam? Hareuem. Nyan geupeuteubiet fatwa hareuem. Ka seuleusai tugaih geuh. Hana geuyue jak tham. Tugaih peugah, salah ulama. Meunyoe gobnyan hana lé geupeugah ata haleue, hana lé geupeugah ata hareuem. Watée ka meubalot-balot, maka nyan ka salah teungku. Bék tapeusalah teungku gobnyan, geuseumeubeuet tok, geutham that. Peue tugaih teungku lé geupeugah geujak tham, ka hék that jeuet keu teungku, ka mangat that jeuet keu ureuëng nyan. I teungku gaji tan. Hék nyang na iteunak lé gob lom. Nyan ka salah fungsi teungku. Maséng-maséng punya kapasitas. Sidroe lakoe khalifah gobnyan dalam rumoh tangga. Droeneuh bang nyang jeuet keu lakoe, neuingat, droeneuh seulama neutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar keu keuluwarga, droeneuh khalifah Allah. Tapi meunyoe droeneuh menyimpang daripada nyang geuyue lé Allah, nyang geutham lé Allah, hana neupeurunoe aneuëk ngon keuluwarga neuh, hana neupeurunoe peurumoh neuh, droeneuh bermasalah dengan Allah, meumasalah ngon Nabi Muhammad. Seumoga ngon na beuet malam nyoe di sinoe, beutingat geutanyoe, cara paleng mudah tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar, ngon tameutem-tem jak beuet, ngon tameutem-tem seumeubeuet. Insya Allah, tanyoe akan maté dalam Islam. Peue makna maté dalam Islam? Maté bék tapuwoe desya, Teungku. Lahé tanyoe lam donya, lahé deungon suci geubri lé Allah. "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Mandum manusia nyang lahé dalam donya, ubena aneuëk Adam nyang trok dalam donya, geupeulahé lé Allah beurangkat soe inong ngon agam, ateueh nama manusia nyang lahé dalam donya suci daripada desya. Tanyoe lahé hana desya. Hai mak, hai yah, lôn na mak lôn, lôn na ayah lôn. Allah Taala geutitép lôn bak mak lôn, bak ayah lôn. Peue neupeugah lé Allah bak ma lôn ngon yah lôn? Hai ma, hai yah, aneuëk kah kujok bak kah, nyan aneuëk kah nyan hamba lôn. Lakée meu'ah kak, nyoe lôn peuleumah kareuna nyang toe aju nyang deuh lôn ngieng. Nyan sinyak nyang na ikeue droe nyang ubit nyan. Aneuëk barangkapo nyan sinyak nyang na dalam ikeue droe nyang mantong ubit nyan, Allah Taala neupeugah, "Nyan aneuëk, aneuëk kah, tapi hamba lôn. Lôn kujok jih bak droe keuh, lôn titép hamba lôn bak gata, hai manusia." Hai mak, hai yah, nyang ka na aneuëk, aneuëk nyan amanah Allah, geutitép bak geutanyoe. Allah geupeuingat, "Lôn jok aneuëk hana lôn jok desya. Aneuëk gata lôn bri dalam keuadaan suci. Keumbalikan dia tanpa noda desya." Meunyoe tanyoe ma, tanyoe yah, hana tapeurunoe aneuëk, han ék tapuwoe aneuëk dalam keuadaan suci lagée lahé dalam donya, ma ngon yah meu-urusan deungon neuraka Allah. Mak ngon yah na geuibadat, aneuëk jipeubuet maksiat, hana geupeurunoe lé ma dan yah, geubiarkan keuluwarga geuhnyan dalam buet maksiat. Adak geuhnyan beriman na beribadat, teutab uroe kiamat meu-urusan deungon neuraka Wailun. Pakon keunong neuraka Wailun? Nyang duek lam neuraka Wailun, fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nyang duek lam neuraka Wailun adalah ureuëng beriman. Man meunyoe na iman pakon tamong neuraka Wailun? Keusalahan ureuëng nyan, wa lam yuqda biqadaillah. Tameuiman ngon Allah, han tatem peubuet peurintah Allah. Oi lôn na kuseumayang, na kujak beuet, na nyoe na jéh. Allah Taala geujaga aneuëk beuseulamat daripada desya. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aneuëk lahé daripada tanyoe lahé hana desya, watée tamaté Teungku, bék tapuwoe desya. Tanyoe mandum na ma teuh, tanyoe mandum na ayah. Meunyoe na neusayang keu ma, neusayang keu yah, hana neusayang keu lôn, hana peue-peue Teungku. Adak hék kujra ku malam nyoe, hana weueh ku, hana patéh lôn, lôn hana susah lôn. Teutapi beuneusayang mak meutuwah keu ma ngon yah neuh. Mak ngon yah droeneuh ka geuéh dalam kuburan. Mak ngon ayah droeneuh ka geuéh dalam liang lahat. Teusiksa mak dan yah dalam kuburan. Uroe kiamat ma ngon yah tamong neuraka. Meunyoe tanyoe aneuëk sampoe ngon malam nyoe mantong tapeubuet desya. Hana sayang neuh keu lôn, hana sayang neuh keu panitia, hana masalah bang, hana peue-peue. Tapi neusayang keu ma neuh, neusayang keu ayah neuh mantong ka jeuet. Watée droeneuh neupeubuet desya, neuingat keu mak dan yah. Sabab meunyoe droeneuh peubuet desya, malaikat akan geujalankan peurintah Allah. Mungkar Nangkir geujalani peurintah Allah, geuseupôt ma ngon yah droeneuh dalam kuburan. Pakon geuseupôt? Kareuna aneuëk ipeubuet desya dalam donya. Tanyoe gohlom tarasa azeub nyan. Meunyoe tataubat, geuteurimong lé Allah, insya Allah tanyoe bebas. Tapi ma geutanyoe nyang ka geutamong dalam kuburan, yah tanyoe nyang ka geutamong dalam kuburan, gobnyan hana geupeubibeuh lé Allah. Han geupeumeu'ah lé Allah, kareuna geukeubah geutanyoe dhi'afa, ma ngon yah ka meuninggai. Salah ma, salah yah, geujak keubah geutanyoe hana geubi iéleumé agama nyang seb. Pakon hana seb? Kareuna hana ngon geujak jok beuet. Pakon hana ngon geujak jok beuet? Hana péng geuh. Kadang-kadang mak tanyoe pih droe ka aneuëk yatim. Kadang-kadang geutanyoe han tareumpok jak beuet baroe jih. Yah teuh ka awai meuninggai, mak teuh ureuëng gasien, han tareumpok beuet nyang seb iéleumé untuk fardhu ain. Uroe nyoe mak mantong na watée. Uroe nyoe bang mantong na watée. Na watée untuk tajak beuet. Peue malam beuet i masjid, neupeuramé lagée ramé malam nyoe. Walaupun beuet i teungoh jeuem, lheueh seumayang Isya taduek siat, ataupun lheueh seumayang Maghrib taduek siat, ramé-ramé inong agam tateubiet. Bék neusayang keu droeneuh, hana sayang neuh keu droeneuh hana peue-peue. Man ma neuh hana sayang neuh. Gara-gara han, meunyoe gara-gara na mak na ayah trok geutanyoe dalam donya, walaupun tanyoe ureuëng gasien, tanyoe jadeh jeuet keu ureuëng, gara-gara na ma na ayah. Ingat, saudara meutuwah, mak ngon yah tanyoe, han geupeuleueh lé Allah meunyoe aneuëk udeb lam donya dalam keuadaan bangai hana iéleumé agama. Seumoga nyang neupeugah lé Rasulullah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam," ék tapeuudeb dalam keuhidupan geutanyoe. Dan geutanyoe han teumasok lagée nyang Nabi peugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Al jahlu ra'sul kabisah," dasar keujahatan dimulai oleh keubodohan. Meunyoe sayang keu droe, sayang keu ma, sayang keu ayah, sayang keupada keuluwarga, jalani peurintah Allah lagée geupeugah lé Nabi, han tatu'oh peujalan meunyoe han tatem mita iéleumé agama. Hana hina tanyoe jak beuet, Teungku. Nabi neupeugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," soe nyang tem jak beuet, walaupun bak majeulih pura-pura, hai majeulih gampông, hana tamé kitab jak deungoe tok lagée malam nyoe. Tadeungoe, deungoe, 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 jeuet teuh lé bacut. Nabi neupeugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," beurangkasoe mantong tem jak meuduek-duek bak teumpat beuet, "wa iza asya asya sa'ida," meunyoe panyang umu lam donya, pasti geutanyoe jeuet keu ureuëng bahagia geubri lé Allah. Artinya, teunang geutanyoe teungoh tajak beuet. Contoh, nyoe lagée malam nyoe. Nyoe droeneuh duek bunoe inoe kan, lôn kuék keunoe jeuem teungoh 10, nyoe ka teungoh 12, ka rab poh 12 lé nyoe. Nyoe. Teungoh 10, teungoh 12. Teungoh 10, teungoh 11 sijeuem, teungoh 12 dua jeuem. Peue trang sangat droeneuh inoe. Nyan ateueh naleueng neuduek meutika tan, tanyoe nyoe pat taduek, taduek deungoe. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun teunang nyoe. Susah bebe raya, nyoe minyeuk bot leumpang sidroe. Pukat beukah. Udeueng teutiek malam baroe ka timua beuklam. Han sép oksigen ni. Mandum na susah nyoe. Aneuëk teungoh beungoh ilakée péng, ijak sikula, ipeugah ipatu ka beukah macam modern tu. Susah geutanyoe. Tapi hana jadeh susah, Teungku. Ka 2 jeuem droeneuh duek, ilôn gadôh sakét, idroen gadôh stres. Ka beureh. Gadôh susah that teupeu kah? Idroen lalée neudeungoe haba lôn, ilôn lalée kupeugah haba ngon droen. Nan tujan pungo lom. Meunyoe ka tapiôh nyoe treuk lagée thok ju lom. Ha, nyoe lagée keureungkong keunong tujoh ju jak-jak ateueh neuheun ju. Hana umpung-umpung lé, susah hana meuhom. Nabi neupeugah, ureuëng jak beuet bahagia geujrok lé Allah, artinya geucabot keususahan. Maté-maté teupakihi, "Wa iza mata, mata syahida." Watée maté teungoh maté dalam keuadaan syahid. Insya Allah, nyoe keuh nyang taharab lé geutanyoe. Seumoga duek-duek tanyoe malam nyoe, nyoe jeuem ka teungoh 12, na dalam reuncana lôn bunoe, lôn buka tanya jawab ngon ureuëng droen siat. Artinya, tabi hak teumanyong. Peue atra nyang neuneuk tanyong, lôn ci cuba untuk lôn jaweueb ubé ék lôn jaweueb, tapi nyoe hana jadeh lé, Teungku. Han ék lôn duek lé. Dah hana tateupeue tanyong lé, pi meunyo ka dub nan tapacéh, peue taneuk tanyong lom, keucuali sipaléh kai-kai dua. Ha, hai hana reuncana taneuk ubak, ka ditalbis geutanyoe lé Iblih. Bék neupeubungéh keu lôn nah, até kukheun paléh nyan kan gata bahasa, tapeuacéh bahasa, Teungku. Bahasa Arab talbis, bahasa Aceh meuiblih. Brat lom Aceh, paléh. Paléh nyan ata geukeulibot dari Iblih. Jeuet paléh dudoe. Ureuëng Aceh geujak beuet, geubeuet kitab saraf hana, tapi até kitab sarih jeuet geu. Abéh salah baréh gob dum gara-gara geutanyoe. Nyoe meunyo tameutem-tem, bacut-bacut sapo, na makna tapeugét Maulid Nabi malam nyoe. Peue makna tapeugét Maulid Nabi? Taneuk peuingat droe keulayi dan keuluwarga tanyoe, beu udeb beutôi lagée na atô lé Nabi. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila.